O, na ni eto. Fe na dempar ar dad drwy'r nos o'n. Sa fawr o hwyliau di bod arno fo ers i'r chwarel gau. A dwi'n mynd synnu, dyd y gwir. Blin faswn ni hefyd o ffeindio allan yn ystod fy ngwyliau ha fo gen i ddim swydd i fynd yn ôl iddi gan fod y chwarel yn cau. Mae'n rhyfedd i'r hen ddyn siwr. Ar ôl gweithio'n chwarel Dinorwig ers troi'n 15 oed. Diolch yn gwybod be i wneud efo hyn ddyddi yma. Mae'n siŵr i fod o'n ffeindio i'n anodd gweld cymaint o'r dynion oedd yn gweithio fo wedi ffeindio swyddi bellach. Dydy o ddim am mynd i weithio mewn rhyw hen ffatri dywyll fel Ferodo neu Peblig Mills medda fo. Dydy o wedi bod yn ddyn yr awyr agored erioed. Ond hyd ond os ydy hi'n anodd iddo fo, dwi'n dechrau cael digon ar fod yn flin efo mam drwy'r adag am ei bod hi wedi dechrau mynd yn ôl i weithio yn y salon gwallt. Fan oedd hi'n gweithio cyn i ddim yng nghael i. Mae'n andros o brysur yna ac yn gweithio oriau hir achos mae genod y pentra i gyd isio steils beehives a bobs ar ôl darllen y cylchgrona ffasiwn diweddara o Lundain. Mae lot o nhw'n gweithio yn y ffatri ddillad lleol. Tydy lot o ferchaid yn gweithio dyddi yma dydyn? Mae gan dad rhyw syniadau hen ffasiwn weithiau. Mae o'n dal i feddwl ddylai mam fod adra am ei bod i wedi priodi. Yn edrych ar ôl y tŷ a gwneud yn siŵr fod yna swpar ar y bwrdd i dad a fi. Dwi'm yn cytuno. Mae'r amser wedi newid wir. A dwi'n falch fod mam yn gallu mynd allan i weithio. Achos fysa na'n pres yn dod i fewn fel arall. Ers fi gael y popdy newydd acw, mae'n ddigon hawdd i mi sortio rhywbeth hyn i swpar os ydy mam yn gweithio'n hwyr. Fod dad yn deud mae gwaith dynas ydy coginio wir. Mae'n hen bryd i dad symud efo'r lli. Mae'n lot wedi newid yn y ddegawd dwytha. Doedd gennym ni ddim ffôn 10 mlynedd yn ôl. Heb sôn am deledu. Ond ni'n darllen y papur newydd diwrnod y blaen. Ac oedden nhw'n trafod storïau mawr y 10 mlynedd dwytha. The biggest stories of the 60s. Ac ges i flas ar edrych yn ôl. Hwn ydy'r ddegawd gyntaf dwi'n ei gofio i gyd, a mae'n ddiddorol i feddwl faint dwi wedi newid hefyd. Hogyn bach 8 oed o'n i 1960, a rwan dwi'n 17 ac yn gobeithio mynd i'r coleg ym Mangor i astudio Cymraeg ha nesa. Roedd y papur yn trafod lot o'r straeon mawr sydd wedi digwydd yn y 10 mlynedd dwytha, ond do'n am gymaint as o'n i wedi licio am straeon o Gymru chwaith. Dwi eisiau bod yn newyddiadurwr a rhannu straeon am Gymru efo'r byd. Felly dwi wedi bod yn cadw clippings o'r papurau newydd am flynyddoedd. Drwy'r rhain, fyddai'n dysgu amdan beth sy'n gwneud stori dda a sut i'w hadrodd hi. Roedd tân ymlaen cyn i ddechrau. Mae tân trydan fel hon dipyn haws na gyfro mynd i'n ôl glo bob tro. Oedden ni'n lwcus i gael y tân yma yn Gaea Calad 1963. Hwn oedd y Gaea oera ers os 200 mlynedd a mi rewodd Llyn Padarn yn gorn. Dwi'n cofio gweld bobl yn sglefrio ar y rhew a mi nath a rywun yrru motobeic o un pen y llyn i'r llall. Ond holl hwyl yr eira, y stori fawr gyntaf dwi'n ei gofio'r cyfnod yma ydy hanes y mudiad sifil yn America. Roedd darllen am brotestiadau'r bobl ddewr yma yn gwneud i fi sylwi pa mor lwcus ydw i yma yng Nghymru. Meddyliwch faswn i ddim yn cael mynd i ysgol benodol, neu eistedd mewn set ar y bws, neu fynd i toilet rhywle, dim ond oherwydd lliw fy nghroen. Mae'r holl beth yn ofnadwy, a dwi'n mor falch i bod nhw wedi ennill eu brwydr i stopio'r rheol yma o gadw bobl wyn a phobl ddu ar wahân. Mae'n gas gen i glwad am anhegwch fel hyn. Dwi'n meddwl fod gan bawb yr hawl i gael ei trin yr un peth. Y stori fwyaf ofnadwy nes i ddarllen o'r cyfnod yma oedd hanes y Ku Klux Klan yn bomio eglwys yn Birmingham, Alabama, gan ladd 4 hogan ifanc ddu oedd yn yr adeilad ar y pryd. Dim ond 11 oedd y fenga, yr un oedran a Catrin drws nesa rwan.
fengach na fi a coll oedden nhw'n neud oedd mynd i'r ysgol Sul. Wel, mi ranwyd y stori ofnadwy yma o Alabama yn y Western Mail, a mi nath na artist o'r enw John Petts gynnig creu ffenestr wydr newydd i'r eglwys os fysa pobl Cymru yn codi'r arian i dalu amdani. Doedd neb yn cael rhoi mwy na hanner coron, i wneud yn siŵr fod hon yn anreg gan gymaint o bobl Cymru ac sy'n bosib. A mi nes i i fewn fy mhres poced. Mi gafodd y ffenest wydr newydd ei gosod ym 1965 a mae'n ddigon o sioe o'r lluniau. Dwi'n mor falch i feddwl fod gan y bobl yma sydd wedi brwydro dros eu hawliau y Wales window hardd i edrych ani wrth iddyn nhw addoli ar ddy Sul. Yn anffodus, mae lot o storïau am Gymru sydd wedi cyrraedd y papurau Prydeinig yn y ddegawd dwytha wedi bod yn rai trist iawn. Na i byth anghofio cyrraedd adra o'r ysgol un diwrnod a mam yn rhoi clamp o gwtsh mawr i fi a gafel yn din. Do'n i'm yn dall pan ei bod hi'n edrych fel ei bod hi wedi bod yn crio nes iddi esbonio be oedd hi wedi glwad ar y radio. Roedd un o'r tipiau glo uwch ben pentre Aberfan yn Ne Cymru wedi hithro ar ôl glaw trwm a wedi glanio ar ysgol gynradd y pentre, gan ladd dros 100 o blant. Roedd y lluniau yn y papurau newydd yn y diwrnodau wedyn yn ofnadwy. Y sludge anferth du yma wedi hithro dros y strydoedd a bobl yn cloddio trwy'r baw yn ceisio dod o hyd i fwy o blant. Roeddwn i'n ofyn rhai o'r tipiau llechi o gwmpas yr ardal am dipyn wedyn, fod dad yn deud i bod nhw'n hollol saff. Roedd Trychineb Aberfan union flwyddyn i'r diwrnod o ddigwyddiad trist arall yn hanes Cymru, sef boddi pentref Capel Celyn ger y Bala ar Hydref 21 1965. Roedd yn creu cronfa ddŵr newydd ar gyfer Lerpwl, da chi'n gweld, a mi nath o benderfynu creu un yn fano, fod na nifer o deuluoedd yn dal i fyw yn y pentref, mi nath aelodau Seneddol Cymru bleidleisio yn erbyn y penderfyniad, fod na sawl protest, nid oedden nhw'n llwyddiannus. Roedd yn rhaid i bawb symud allan o pentref a mi gafodd yr adeiladau i gyd ei dymchwel a'i boddi. Meddyliwch gorfod gadael eich tŷ a chau'r drws ar eich ôl am y tro ola yn gwybod na fysach chi byth yn gallu mynd yn ôl. Fod stori Capel Celyn yn un drist iawn, dwi'n meddwl ei fod o wedi deffro llawer o bobl Cymru. Os nawn ni ddim protestio a cwffio mewn hawliau, yna pwy wnaeth? Dwi di ymuno efo Cymdeithas yr Iaith. Oeddech chi'n licio'r poster sgyn i llofft? Gnewch bopeth yn Gymraeg. Mae'n rheol dda, dydi? Dwi wedi bod yn protestio dros y iaith, a mae rhai o'r protestiadau wedi gweithio. Mae gan bobl Cymru yr hawl i gael ffurflenni gan y Llywodraeth yn Gymraeg rwan. Mae'n cam bach wrth gwrs, ond mae pob cam yn gwneud gwahaniaeth. Fel ddudodd Neil Armstrong de, welsiwch o ar y teledu yn glanio'r y lleiad ac yn deud "This is one small step for man, one giant leap for mankind." Anhygoel de? Cofiwch chi, mae gan bobl Cymru dipyn o gamau eraill i'w cymryd dros y iaith hefyd. Mae Cymraeg dwi'n siarad adra a thrwy dydd bob dydd, yn Saesneg mae'n gwersi ni gyd yn yr ysgol. Mae yna ysgolion Cymraeg wedi dechrau agor, cofiwch. Ysgol Glan Clwyd yn Rhyl. A dwi'n gobeithio fydd na fwy o blant yng Nghymru yn cael eu gwersi yn Gymraeg cyn hir. Pwy a wir. Mae gormod o bobl yn Llanberis yn rhy brysur yn sôn amdan y cynnwrf yng Nghaernarfon rha dwytha i brotestio dros hawliau'r iaith Gymraeg, wir. Sôn am yr arwisgo dwi, wrth gwrs. Sef y seremoni mawr i goroni Charles yn dywysog Cymru yng Nghastell Caernarfon rha dwytha. Roedd mam wrth ei bodd. Mae hi'n licio royals. A fuodd hi i lawr yn un o'r miloedd ar y maes yn disgwyl i godi llaw.
mae di prynu'r cwpan arbennig yna i gofio bob dim. Sa'n cael haint, o sa'n gwybod bod fi'n newid neud panad yn ddiwan, de. Mae dad yn cytuno fi, mae hen lol ydy'r holl beth. I fod o'n awyddus iawn i asgoffa pawb, mae'n chwarel di Norwig gafodd y llwyfan llechi a'r cadeiriau arbennig i gwneud. I be mae Cymru angen tywysog sy'n byw mewn palas crand yn Llundain medda i? Dwi wedi mwynhau'r caneuon gan Dafydd Iwan sy'n neud hwyl am ei benno. Mae'r 60au wedi bod yn andros o gyffroes mewn gymaint o ffyrdd, a dwi'n teimlo mor lwcus mod i wedi cael bod yn ifanc yn y cyfnod yma. Pan oedd dad yr un oed â fi, oedd o wedi bod yn gweithio yn y chwarel ers bron i 2 mlynedd yn barod, ond dwi'n cael aros yn yr ysgol a mynd i'r coleg os na i weithio'n ddigon calad yn yr aroliadau. Da i wedi cael cerddoriaeth anhygol yn y blynyddoedd dwytha. Y Beatles a'r Rolling Stones a llwyth o gerddoriaeth Gymraeg gyffroes hefyd. Dwi wedi bod yn dysgu fy hun i chwarae caneuon Dafydd Iwan ar y gitar, a mae gen i lwyth o recordiau. O Tom Jones i Hugh Jones, a hogiau'r Wyddfa, wrth gwrs. Ac o weld y genod yn pentra, mae ffasiwn wedi newid lot hefyd. Maen nhw wrth i bodda efo'r miniskirts newydd. Mae'n ffasiynol i dynion gael gwallt hir rwan hefyd, ond dwi'n mynd i ddisgwyl tan dwi'n coleg i dyfu'n wallt yn iawn. Un peth yn llai i ddadle fo dad amdano. So felly fi fynd, mae yna gyngedd yn y Majestic yn dre yno, a dwi ddim eisiau ei fethu o.